You're listening to Biz FM 88.5. And now, the news with Pa Kabass Uso. Assalamu alaikum, baadiŋ lamoyilaalu aniŋ melu ka n jiibee, ŋa alu kontoŋ kotenke SMBC kibaaroolu to meŋ ka bo naŋ alu ye Biz FM radio to 88.5. Ali niŋ ali baadimmaa lom Pa Kabass Uso. M baadiŋolu, kibaaroolu to bii duŋ ali be meŋ moyi la. Ali be a moyi la bankoo ɲaatonkoo President Barrow, Yaya Jammeh bankoo la kodoo meŋ suuɲaa, a ye bankoo ɲaatonkoo tereŋ baake de. Ali be a moyi la kibaaroolu to fanaŋ bii bankoo ɲaatonkoo President Barrow, a ko Yaya Jammeh de, ate be a kata la le puru ɲiŋ kankoo, a ye a naati ka a londi luwaa ɲaatiloo la, niŋ a ye a tara commission mennu ye a loŋ ko wolu le be tooɲaa sabatindi kaŋ aniŋ fanaŋ ka moolu sayi ɲoo kaŋ, ye a yaamaroo dii. Ali be a moyi la kibaaroolu to fanaŋ bii bundaa meŋ marata ka siiramaafeŋolu bayi ka i kele aniŋ fanaŋ mennu ka mammaŋaa kuwo la ka i muta, wolu le ye moo jamaa, wolu le meŋ siyaata moo fula ti, i ye wo le muta. Aniŋ ɲaama boota jamaa la faŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le keta mutari baa ti 2018 saŋo kono, ali be a kibaaroo soto la ɲaato domandiŋ. Ali be a moyi la fanaŋ jongulaalu mennu keta Yaya Jammeh la moo faalaalu ti, i ye a ɲitandi ɲaadii meŋ taata Kaɲaŋ, moo kononto, Mile 2, i ye moolu mennu muta, i ye i faa ɲaameŋ nuŋ bankoo la buŋ jawoo to, i ye wo kuwolu le dantee ɲaato domandiŋ, m be wo kibaaroo fanaŋ fo la ali ye le bii. SMBC kibaaroolu lom, meŋ ka bo naŋ ali ye Biz FM radio to 88.5, 88.5. Ali niŋ ali baadimmaa Pa Kabass Uso. Woto m baadiŋolu, niŋ ali lafita ɲiŋ kibaaroolu moyi la, a ye koyi ali ma. Dukare ali si i lamoyi domandiŋ, ŋa duwa ali ye kibaaroolu kono. Baadiŋolu, silaŋ n si naa duwa ali ye kibaaroolu kono saayiŋ ka a fanundi ali ye. M be kibaaroo foloo meŋ jiibee la, wo lom bankoo ɲaatonkoo ti nuŋ Yaya Jammeh. Kibaaroolu ye a dii ko mennu ye a loŋ ko i laata baake Yaya Jammeh la, Brigadier General Umpa Mendy aniŋ Brigadier General Ansumana Tamba, i ko ɲinnu de i ye VIP treatmentoo le dii i la. I ye topatoo baa baa ke le de biriŋ i futata bankoo la kuluntiilaa jiidulaa to kiliŋo to meŋ keta Banjul International Airport to, kisikisiroo ye a ɲitandi. Mendy keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko ate le mu nuŋ Principal Protector Officer ti Yaya Jammeh. Aniŋ Tamba fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko siiɲaa fula a be ke la ɲaatonkoo ti Presidential Guard. Kibaaroolu ye a dii ko jamaa ɲiŋ moolu, i ko i ye i tuumi de ko i ye moolu la hakkoo niŋ i la ɲantoolu le tiɲaa. Aduŋ fanaŋ kibaaroolu ye a dii ko i ye sinfaa ɲaalu taa meŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo la luwaalu maŋ taa. Aduŋ i ko jamaa, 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 itelu le ka moolu faa Yaya Jammeh la kaŋo kaŋ de. Kibaaroolu tententa ka a ɲitandi fanaŋ ko kibaaroo to ŋa meŋ muta alifaa baa bulu meŋ ye a loŋ ko kantiyo lom tankoo la karoo la. A ye a ɲitandi fanaŋ ko ɲiŋ dantaŋolu, security officerlu, wolu mu dantaŋolu dookuulaalu mennu marata tankoo la. I ye a loŋ ne ko ɲiŋ generalolu be naa kaŋ ne, Umpa Mendy aniŋ Tamba, i ye wolu la naa, i ye a loŋ ne, i ye a kalamuta le, aduŋ i naata wolu assist, wo lem i naata wolu deemaa, biriŋ wolu fanaŋ futata bankoo kaŋ. Lamin Jatta, i ko ate mu aviation security le ti. I ko ate le faŋo Mendy niŋ Umpa la passportolu taa. Wo koolaa fanaŋ, a naata a dii immigration personnel la, puru wo ye a stampoo ke ɲiŋ passportoo la meŋ ye a loŋ ko wo lem Umpa aniŋ Tamba la passportolu ti. Kibaaroolu tententa ka a ɲitandi fanaŋ ko, ɲiŋ alifaa baa meŋ be dookuwo ke kaŋ tankoo la karoo la, a ye a fo n ye ko ɲiŋ passportoo de biriŋ i ye a stamp, i naata a murundi Umpa la, Umpa Mendy aniŋ ɲiŋ meŋ keta Ansumana Tamba ti. Wo koolaa fanaŋ, a be wo kono Amadou Kinte, meŋ ye a loŋ ko fanaŋ i ye a je, kameraalu ye a ɲitandi, a be a buloo dii kaŋ ɲiŋ moo fuloolu la, ɲiŋ general fuloolu la. A be a buloo dii kaŋ wo la, wo koolaa aniŋ wolu fanaŋ be diyaamu kaŋ, aniŋ general fuloolu be diyaamu kaŋ, Umpa niŋ Tamba, video ye a ɲitandi. Kibaaroolu ye a dii ko, Umpa Mendy aniŋ General Tamba, i ko i maŋ hani loo layinoo faŋo to. Aduŋ na kisikisiroo fanaŋ ye wo kuwo yitandi ko i maŋ hani loo layinoo to, komi moolu ka loo layinoo to ɲaameŋ, moolu ye ɲoo saabaŋ ɲaameŋ, niŋ doo bota jee doo, itelu maŋ loo layinoo faŋo to. Kuwo bee keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ko a keta sooneyaa le kono fo i fintita airportoo to, tus maŋ ke i la jee, aduŋ i maŋ hani hataaji faŋo soto jee. Kibaaroolu ye a yitandi ko doolu faŋolu naata i taa airportoo to. Kewolu mennu ye a loŋ ko i maŋ suutee. Wo koolaa fanaŋ, kibaaroolu ye a yitandi jee ko hani bii mutaroo maŋ ke, kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko moolu te jee mennu ye a loŋ ko i ko i mutata nuŋ, alifaalu ye meŋ muta ɲiŋ moolu kono, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye i taa ka bo naŋ airportoo to. Lamin Jatta, i ko ate mu Aviation Authority le ti, kibaaroolu ye a yitandi jee ko, i ko ɲiŋ Lamin Jatta, wo le keta i la point of contact ti, ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, i niŋ ate le ka diyaamu faŋ, ate le mu point of contact ti jumaa ye, former President Yahya Jammeh, Banjul International Airport, ate le mu Jammeh la cokke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka futa ate le ma foloo ke, kibaaroolu ye a dii. Aduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko, i ko a katata nuŋ baabaake faŋ, ɲiŋ na meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la president kotoo Yahya Jammeh, aniŋ fanaŋ ɲiŋ meŋ keta nuŋ a la chief intelligence Yankuba Badjie, i ko ɲinnu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ko a sutiyaata nuŋ baake ɲinnu le de. Kibaaroolu ye a dii ko ɲiŋ moo fuloolu bee, Amadou Kinteh aniŋ Lamin Jatta, i ko i daa kafuta nuŋ security officer ma le, mennu ye a loŋ ko i ye i suspend, wo le mu i ye i toŋ, wo koolaa fanaŋ kisikisiroolu be tenteŋ kaŋ i la kuwo la. Brigadier General Umpa Mendy aniŋ Brigadier General Ansumana Tamba, ɲiŋ moo fuloolu bee moolu le ti meŋ ye a loŋ ko Jammeh la deemaaraalu le mu i ti nuŋ. Aduŋ kibaaroolu ye a dii ko i futata Gambia bankoo kaŋ January karoo kono tili 19, i jiita bankoo la kuluŋ tiilaa jiidulaa to. I maŋ notice wala i maŋ suutee, wo koolaa fanaŋ kibaaroo maŋ dii. Ɲiŋ moo fuloolu i ko i naata i muta montori waati jamaa jamaa le. Waati jamaa koolaa biriŋ i kafuta i la baadiŋolu niŋ teeroolu niŋ kanuntewolu ma. I be a fo la ɲoo ye faamoo keta, faama taali moyi la, i be hadamayaa la. Wo waatoo le faŋ, i niŋ wolu, i niŋ i la moolu be hadamayaa kaŋ. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko ɲiŋ tembeŋ fanaŋ, i ye i muta le. Aduŋ i be Bundung, i be Yundum Barracks le, i be tankoo moolu deemaa kaŋ i la kisikisiroo la. Mendy aniŋ Tamba aniŋ doolu, mennu keta security official ti, mennu ye a loŋ ko i maŋ laa moo wo moo la, niŋ a maŋ ke bankoo la president kotoo Yahya Jammeh, i ko moolu le meŋ ye a loŋ ko de, itelu, moolu le meŋ ye a loŋ ko i kafuta Yahya Jammeh ma, ka finti bankoo kaŋ ka taa Equatorial Guinea seruŋ saŋo kono. Kabiriŋ Yahya Jammeh ye a noo karata fayoo to December karoo kono tili 1, 2016 saŋo kono presidential watewo to. West African Forces olu, wo le mu Fatafinduu Tilijii soojaroolu ti, ye Yahya Jammeh diyaa kuyaatoo wulindi siiraŋ kaŋ, aduŋ ye semboo dii ɲiŋ na meŋ keta President Barrow la, niŋ n ko ye semboo dii a la, wo le mu ɲiŋ ti ko bankoo moolu ye semboo meŋ dii a la puru a ye sii, ye a sembuntuyaa kaŋ ne puru a ye sii bankoo kaŋ, a ye tenteŋ a la presidentyaa la, komeŋ bankoo moolu ye a tambindi ɲaameŋ. Kibaaroolu tententa ka a yitandi jee ko, i la semboo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko fanaŋ ye a sembuntuyaa, biriŋ ɲiŋ sitifaani tiyolu meŋ bota Fatafinduu Tilijii karoo la, i naata puru ka bankoo tenkundi, wo koolaa fanaŋ ka tankoo sabatindi, aniŋ kayiroo sabatindi bankoo kaŋ, aniŋ ka deemaari fanaŋ ke falindiri kutoolu mennu ye a loŋ ko ɲiŋ mansa kundaa kutoo be a kaŋ, puru ka a sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Kibaaroolu tententa ka a yitandi ko Gambia bankoo ɲiŋ tembeŋ, a be dookuwolu baa le kaŋ, challenge baa le be Gambia bankoo kaŋ puru ɲiŋ kaŋ ko ka bankoo la soojari kundaa aniŋ tankoo bundaalu sayinkaŋ dadaa. Kabiriŋ baadeekoo jamaalu keta baadeekoolu ti mennu ye a loŋ ko kaburu jamaalu ye mennu wuri, kaburu jamaalu ye meŋ wuri, March karoo kono seruŋ saŋo kono. Poliisoo le ɲiŋ lannoolu soto ko, ɲinnu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko, Yahya Jammeh la jongulaalu le faa, kibaaroolu ye a dii ko, Yahya Jammeh la yaamaroo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye a dii ɲiŋ moolu la, aduŋ meŋ ye i ɲaatonkayaa, wo le keta Umpa Mendy ti, aniŋ Tamba, kibaaroolu ye a dii. Wo koolaa fanaŋ baadiŋolu, kibaaroo doo to meŋ mu nuŋ military aide ti, wo le meŋ mu nuŋ moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka deemaaroo dii bankoo la president kotoo la musoo la, bankoo la first lady nuŋ, meŋ keta Lady Zainab Jammeh ti. I ko ɲiŋ sutiyaata nuŋ baake Lady Zainab Jammeh, ate le ka a sembuntuyaa nuŋ. Ɲiŋ soojaroo i ko i ye wo le taa saayiŋ ka a murundi bankoo la soojari kundaa to, ye a dundi jee le saayiŋ, soojari kundaa ye a kibaaroo dii jumaluŋ. A too mu Captain Bajare Manneh le ti. Bajare Manneh, i ko moo le meŋ ye a loŋ ko deemaarilaa le mu nuŋ de bankoo la first lady ye nuŋ Zainab Jammeh. Aduŋ kibaaroolu ye a yitandi jee ko ɲiŋ tembeŋ i ye siloo walaŋ a ye le puru a muruta koteke soojari kundaa, biriŋ sanji kiliŋ ɲoŋ i ye a fintindi soojari kundaa. Ŋa a muta meŋ bulu, wo ye a yitandi ko, a ko ɲiŋ meŋ keta Bajare Manneh ti, moo le meŋ ye a loŋ ko i maŋ kuu finja a bala, niŋ n ko i maŋ kuu finja a bala, wo le mu ɲiŋ ti ko moolu la hakkoo niŋ i la ɲantoo, i ko i maŋ a je dulaa to, Bajare ye a tiɲaa daameŋ. Wo koolaa fanaŋ Bajare too maŋ fo Commission of Inquiry to foloo, wo le mu commission meŋ ye a loŋ ko wolu le be Yahya Jammeh kisikisi kaŋ, moolu meŋ sutiyaata a la, aniŋ a la baadimma sutuŋolu, ɲiŋ commission maŋ Bajare too fo foloo. Aduŋ kibaaroolu ye a yitandi jee ko, a si ke noo fanaŋ a maŋ seneyaa lew, lew, lew foloo, bari ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko koyita foloo. Aduŋ maaje dulaa to ko a ye kodoo le taa wala ka deemaaroo fanaŋ dii puru i ye kodoo sawundi, ka kodoo sawundi ka a futandi Zainab Jammeh ma, moo fanaŋ je dulaa to foloo, meŋ ye a loŋ ko a be Bajare nondi la. Bari ɲiŋ tembeŋ fanaŋ maŋ kuu je fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a ye a ke maaɲaa to baŋ, meŋ ye a loŋ ko a keta maaɲaa le ti a ye meŋ ke bankoo la tooroo kaŋ, niŋ bankoo la bataa kaŋ. Aduŋ kibaaroolu ye a dii ko, i ko i ye a deploy wala i ye a dundi infantry barracks meŋ fele Yundum, meŋ ye a loŋ ko jee le mu dulaa ti be bankoo la major military installation o ti, wala bankoo la soojaroo la sabatidulaa baa, meŋ fele bankoo la airport o ye banta doroŋ. Zainab Jammeh meŋ keta Yaya Jammeh la musoo ti, moo le meŋ ye a loŋ ko kibaaroolu ye a misaali ko, i ko ate moo le ti meŋ ye a loŋ ko kodoo diyaata a ye baake le de, ate Zainab Jammeh. Aduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko fanaŋ kibaaroolu ye a dii ko, i ko a ka bankoo la million jamaalu, dollar million jamaalu le parsa parsa. Ate ɲiŋ meŋ keta Zainab Jammeh ti, Yaya Jammeh la musoo, i ko a ka dollar million jamaalu le parsa parsa a la taamoolu to, aniŋ fanaŋ a la sandiri feŋolu to, a ka feŋolu meŋ saŋ dulaalu to taarinke, ate ɲiŋ meŋ keta Zainab Jammeh ti. I ko a ka taa ɲiŋ bitiki baalu le to, ate Zainab Jammeh ka tara feŋolu saŋ kaŋ jee. Aduŋ kibaaroolu ye a dii ko, naamu joolaalu, bankoo diŋolu la naamu kodoo, i ko a ka wo le parsa parsa dulaalu to taarinke, a niŋ a taata taamoo la, aduŋ niŋ a taata ɲiŋ bitiki baalu to meŋ ye a loŋ ko, hani fendiŋ faŋ faŋ faŋ, a daa ka koleyaa baake, ate Zainab Jammeh. Kibaaroolu tententa ka a yitandi ko Zainab Jammeh, i ko waati niŋ waati fanaŋ a ka muru a yaa, a bota bankoo meŋ to Morocco, a ka taa jee le fanaŋ waati niŋ waati, a ka taa France, a ka taa America, ɲiŋ bankoolu to ka taa muruŋ muruŋ la jee, ate Zainab Jammeh. Aduŋ kibaaroolu ye a dii ko, daameŋ to meŋ ye a loŋ ko fo America bankoo, daameŋ to meŋ ye a loŋ ko, meŋ taata kaaɲaŋ dollar million 3, dollar 500,000, i ko i ye wo le dundi, i ye wo le dépasse mansion baa doo to meŋ fele Washington DC ye banta la. Kibaaroolu ye a dii ko Yundum, jee le keta military campo ti, daameŋ to meŋ ye a loŋ ko fanaŋ, a dooyaata ɲaa wo ɲaa tantaŋ jamaalu soojaroolu, i ye mennu tookuyaa ko, itelu le ye moolu la hakkoo niŋ i la ɲantoolu tiɲaa, i ye kuwolu ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo la luwaalu maŋ taa, i ko jamaalu, i ye wolu detain jee le, kibaaroolu ye a dii. Wo koolaa fanaŋ meŋ taata kaaɲaŋ moo fula Jammeh la sutiyaa, moolu mennu sutiyaata nuŋ baake Yaya Jammeh la, a la general baalu, mennu ye a loŋ ko i niŋ Yaya Jammeh fintita bankoo kaŋ ka taa Equatorial Guinea, i muruta naŋ bankoo kaŋ jee ne, aduŋ i ye i arrest le, aduŋ ɲiŋ tembe i ko i ye i muta, i be Yundum Barracks, i be kisikisila deemaa kaŋ, i la kisikisiroo la. Baadiŋolu, wo koolaa fanaŋ dooyaata ɲaa wo ɲaa meŋ taata kaaɲaŋ Senegal diŋ fula, i ye wo le muta. Ɲiŋ Senegalelu, kibaaroolu ye a dii ko i ye i muta, aduŋ i ko i ye chargesoolu, i ye tuumoolu meŋ laa i kaŋo daa, wo le mu itelu jooraŋolu le be i bulu, i ka jooraŋolu le bondi dinkiraa to, ka a samba dinkiraa to, arm trafficking, i ko i ye i muta wo le la Gambia bankoo kaŋ. Kabiriŋ poliisoolu ye i arrest tundu jumaa to, Central River Region tundoo to. Kibaaroolu ye a dii ko alifaalu ko, i ko alifaalu minnu ye a loŋ ko wolu le marata tankoo la, i ko Modou Mbaye aniŋ Ahmad Mbaye, ɲiŋ Senegalelu too mu wo le ti. Ate Modou Mbaye, i ko ate sanji 37 a ye wo le soto. Ahmad Mbaye, ate sanji 36 a ye wo le soto. I ko ɲiŋ moo fuloolu, i ko i be jooraŋolu le samba kaŋ nuŋ, biriŋ kibaaroolu ye a dii ko i naata a je checkpoint o doo to, i ka moolu wisitee daameŋ, meŋ fele Coya. Mais Coya keta dulaa ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo la kapitaloo Banjul, meŋ taata kaaɲaŋ mayili 114, wo le be i teema. Kibaaroolu tententa ka a yitandi ko poliisoolu la kumalaa David Kujabi, a ko Modou aniŋ Ahmad, i ye tuumoolu le dee, i ye chargesoolu dee i kaŋo daa, wo le mu ɲiŋ ti ko i tafawuta le. Wo koolaa fanaŋ jooraŋo tarata i bulu, jooraŋo meŋ ye a loŋ ko i maŋ licence soto, aduŋ fanaŋ i ka ɲiŋ jooraŋolu samba dulaa to ka transport ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo la luwaalu maŋ taa. Poliisoolu koomento nuŋ i ye yaamaroo soto puru ɲiŋ kaŋ ko i ye checkpoint o ke ɲiŋ silabaa kaŋ meŋ fele Coya, daameŋ to meŋ ye a loŋ ko kee fula i ye i arrest wo le to. Kibaaroolu ye a dii ko, i ko i labanta faŋ checkpoint o ke la ɲiŋ silabaa to. Seruŋ saŋo kono faŋ, i labanta a ke la nuŋ jee le, biriŋ politikoo coocoo be nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, political impasse o, hani mennu maŋ karaŋ saayiŋ i ye impasse faŋ kotoo loŋ ne. Kibaaroolu ye a dii ko, dantaŋolu, ɲiŋ kidoolu kono mennu keta ɲiŋ kidoolu kono rifiloolu, ɲiŋ jooraŋolu mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ moo fuloolu bulu, Modou aniŋ Ahmed, i ko ɲiŋ kidoo doolu be jee faŋ, itelu le ye a dadaa. Kibaaroolu ye a dii ko, i ko i la mutaroo naata kabiriŋ kibaaroo fintita ko musoo doo aniŋ a la dindiŋ fulalu, i ko i ye i muta le, kee doo le ye i muta meŋ ye a loŋ ko kiditiyoo le mu, meŋ ye a loŋ ko i ko a maŋ jamfa Coya la faŋ. Bari a maŋ koyi foloo, fo ɲiŋ kuu fuloolu ye ɲoo maa le, poliisoolu maŋ wo kuwo koyindi foloo, fo ɲiŋ kuu fuloolu ye ɲoo maa le. Kibaaroolu ye a dii ko Gambia teema de, dulaa loŋ meŋ ye a loŋ ko fitinoo aniŋ ɲiŋ kuu siifaalu, a be fuuma kaŋ jee le de. Ɲiŋ kari dantaŋolu meŋ ye a loŋ ko ŋa n koolaa dii a la teŋ, wo naata woosii baa wulindi wulindi faŋ, bankoo be tankariŋ ɲaameŋ ɲiŋ tembeŋ. A dooyaata ɲaa wo ɲaa, meŋ taata kaaɲaŋ armed robbery fula, ɲiŋ bandiyolu mennu ye a loŋ ko jooraŋolu le ka tara i bulu, i la boŋ kaŋ fula, i ko wo le keta faŋ meŋ dooyaata kari fula wuccoo kono. Aduŋ kibaaroolu ye a yitandi ɲinnu ka i la kuriyaa ke le, aduŋ i ka kara i buka i muta. A keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye woosii baa wulindi faŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ bankoo la tankoo be alihaaloo meŋ to bii. Wo koolaa fanaŋ, baadiŋolu, bankoo ɲaatonkoo President Adama Barrow, a ye ɲiŋ fo ko de a keta ate terema, a kuwoyaama baake le, aduŋ a keta terema kuu baa ti. Kodoo happoo, kodoo baakataŋo meŋ ye a loŋ ko bankoo la president kotoo Yaya Jammeh, a wo le suuɲaa Gambiyankoolu bulu. President Barrow ko ɲiŋ kuwo ye a terema baake le faŋ. Kodoo happoo meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh, a wo le suuɲaa bankoo moolu bulu. Jammeh de, kibaaroolu ye a dii ko, i ko a ye kodi jamaa le taa bankoo la bank bundaa to. I ko a ye kodi jamaa le taa jee, aduŋ fanaŋ bankoo la dookuu bundaalu fanaŋ to, i ko Yaya Jammeh ka kodoolu taa jee baake. Aduŋ a be wolu kono, bankoo la kompani baa meŋ ye a loŋ ko wolu le marata coki ɲooloolu la karoo la, bankoo la telecommunication company. Jammeh ka wolu fanaŋ na kodoo taa le. Aduŋ naa kibaaroolu ye a dii ko, Gamtel meŋ ye a loŋ ko faŋ, komanto nuŋ, i la dookuu bundaa meŋ ye a loŋ ko faŋ, i la kodoo soto bundaalu. Kibaaroolu ye a dii ko, i la billing system wo meŋ ye a loŋ ko, ke muna faŋ bundaa meŋ na. Puru ɲiŋ kaŋ ko, jooroolu mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke la i la soto buloolu bundaalu to. Wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ko i ye a exploit le nuŋ faŋ, nakaroolu kuwolu keta nuŋ jee le. Kibaaroolu ye a dii ko, kabiriŋ Jammeh naata a ye semboo taa, coup d'État kono 1994, i ko a niŋ a la junta, i ye sansoŋ ne nuŋ, Yaya Jammeh niŋ a la moolu. I ko biriŋ i ye semboo taa 1994, i ye sansoŋ ne. Ate Yaya Jammeh wo ɲaa wo ɲaa, a naata feeroolu walaŋ puru ɲiŋ kaŋ ko ka deemaaroo soto kodoo meŋ bota Taiwan. I ko kabiriŋ wo waatoo, Jammeh ye ɲiŋ yitandi jee ko, Yaya Jammeh, a ka meŋ fo moolu ye wo tumoo, wo le mu ɲiŋ ti ko ate la bank be Ala le bulu, Ala le mu ate la, ate la bank be Ala le bulu. Ko mu niŋ kuu mu kodoo meŋ ka bo ate bulu, wo ka bo Mansa Tallaa le bulu. Yaya Jammeh ye kumakaŋolu fo nuŋ. Yaya Jammeh de, bankoo la president kotoo, i ko a ka muna faŋ fanaŋ ka ɲiŋ fo moolu ye ko, ate la bank be Ala le bulu. Bari President Barrow meŋ keta bii bankoo ɲaatonkoo ti, a ye ɲiŋ fo ko, hani a tara faŋ wo be jee, a ko wo keta kodoo meŋ ye a loŋ ko wo le, a ye wo le suuɲaa bankoo kaŋ, a ko a fuumata danda tambita. A ko n nene maŋ a miira faŋ, n nene maŋ kuwo miira teŋ ko n ti a tiɲaa la semboo be wara la teŋ. N nene maŋ ɲiŋ kuwo miira ko president meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ, wo koolaa fanaŋ meŋ siyaata bank account 10,000 ɲoŋ ti, a ye tara a bulu, i be president yaa la meŋ siyaata bank account 10,000 ɲoŋ ti, a be i bulu. President Barrow ko kuwo fuumata fo a danda tambita. A ko saayiŋ, ŋa a loŋ ne, President Barrow ko saayiŋ ŋa a loŋ ne, Ala la World Bank, a koyita le saayiŋ, wo le ɲiŋ ti ko, Yaya Jammeh ka meŋ fo ko, ate, Ala le mu a la World Bank be Ala le bulu. Silaŋ wo lankenemaata le saayiŋ, a koyita jamaa bee ɲaa la le saayiŋ, President Barrow ye a fo. Wo koolaa fanaŋ Yaya Jammeh de i ko, a ye a faŋ faŋ kamaayandi. Wo koolaa fanaŋ, wo koolaa moo le fanaŋ meŋ ye a loŋ ko, i ko a ye moolu soto mennu ye a loŋ ko fanaŋ, i sutiyaata a la baake, aduŋ a ka i muna faŋ ɲiŋ moolu le la, puru ɲiŋ kaŋ ko, a si moolu fita, moolu mennu ye a loŋ ko, wolu le maŋ soŋ a la taamandiriɲaalu la, mennu ye a loŋ ko i ka diyaamu a ye, wala i ka, a ye a je ko, niŋ a ye a je ko, ɲiŋ mu moolu le meŋ ye a loŋ ko i lafita mantooroo tiliŋ na a la, wala faŋ ka a kisikisi, a ka wolu éliminer le ate Yaya Jammeh. Aduŋ moolu meŋ ye a loŋ ko, a ka wolu tuumi, niŋ a ye wolu éliminer, niŋ a ye wolu jenkendi kara la, a ka naa wolu tuumi, a ka a fo wolu ye ko, i ye jenkoo niŋ tapaleyaa le ke, i ye bankoo la kodoolu suuɲaa, doolu be jee fo a ka i soroŋ sanji jamaa, jamaa, jamaa. Ɲinnu bee mu kuulu le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a laa bankoo la president kotoo kunna. Bankoo ɲaatonkoo President Barrow, ɲiŋ tembeŋ a ye commission le londi ɲiŋ bankoo kaŋ. Commission meŋ ye a loŋ ko wolu le be Yaya Jammeh la sotofeŋolu kisikisi la. Gambia la ministaalu ye ɲiŋ kumakaŋolu fo faŋ seruŋ saŋ kono ko, Yaya Jammeh de, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, meŋ siyaata dollar million 15 ɲoŋ ti. I ko meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ɲanta duŋ na tankoo la karoo la, a ye wo le jenkendi, aniŋ fanaŋ port niŋ coki ɲooloo la karoo la. Aduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko ate Yaya Jammeh, a ye bankoo bula aniŋ julu baa la, juloo meŋ siyaata faŋ dollar billion ɲoŋ ti, a ye wo le tu jaŋ juloo to, bankoo juloo, ɲiŋ mansakundaa juloo meŋ keta, meŋ ye a bee tu jaŋ, wo le mu bankoo la president kotoo ti, Yaya Jammeh. Kibaaroolu ye a dii ko Yaya Jammeh, i ko moo le fanaŋ meŋ ye a loŋ ko, i ko i ye a estimate wala i ye a sumaŋ ko, meŋ taata kaaɲaŋ dollar billion 1,200 ɲoŋ, i ko a ye wo le worth, a la sanji 22 maraloo, aduŋ kibaaroolu ye a dii ko a la wo kuwo to, i ko a ye meŋ tu saayiŋ President Barrow ye, wo le mu challenge baa ti puru President Barrow niŋ a la mansakundaa, Yaya Jammeh kasaaroo meŋ ke bankoo la naafuloo la aniŋ bankoo la fankoo, puru ɲiŋ kaŋ ko i ye wo kuwo dadaa, i ye a dadaa kuu, kibaaroolu ye a dii. Mister Jammeh, i ko a la boyoo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko bankoo moolu niŋ duniyaa ye a kuwo jayi baake, ye a kuwo kirimandi. I ye a je, i ye a misaali ɲaameŋ to wo le mu Dawuda, annabiyo moo meŋ keta Dawuda ti, aniŋ meŋ keta Goliath ti, biriŋ Dawuda, a ye ɲiŋ buutee meŋ ye a loŋ ko, wo le mu wo kee kanaŋ baa ti, Goliath meŋ ye a loŋ ko kee kanaŋ baa le mu, baawo niŋ i ye diinoo taarikoo loŋ, ɲiŋ Baabuloo ka a fo a ye David niŋ Goliath. Dawuda ye a busa doroŋ faŋ kiliŋ ne la, ɲiŋ meŋ keta Goliath, ate ye danku duuma, aduŋ Gambiyankoolu ye a kuwo kirimandi wo le ko David niŋ Goliath kaɲa wo le mu. Democracy kaɲaŋo lom meŋ muruta Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Daameŋ to meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh bankoo mara, maraɲaa meŋ ye a loŋ ko meŋ diyaata ɲiŋ maraloo, kaatu moo si a fo noo wo le ɲaama. Bari i ko a la taa Equatorial Guinée, a naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ, biriŋ a taata Equatorial Guinée, wo naata kuu jamaa le, kuwolu melu be nukundiŋ. Bankoo mu le kuu jamaa le lankeremata saayiŋ. A be wolu kono moolu la hakkoo niŋ ɲantoolu. Yaya Jammeh meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu la hakkoo niŋ i la ɲantoolu. Aduŋ kibaaroolu ye a ɲitandi jee ko wo le ye a saabu moo jamaalu i be ɲiŋ kanindiroo ke kaŋ puru Yaya Jammeh ye a londi luwaa ɲaa tiliŋo la puru ɲiŋ kaŋ ko tuumoolu niŋ tookuyaalu i ye meŋ daŋ a kaŋo daa, a si dankoo tuumoolu niŋ tookuyaalu la, i ye meŋ laa ate bankoo la president kotoo kaŋ, Yaya Jammeh. Baadiŋolu, bankoo ɲaatonkoo President Barrow, Yaya Jammeh bankoo la kodoo meŋ suuɲaa, a semboo warata fo a keta teremma kuu ti. President Barrow fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ko a be faasaaroo dii la puru i ye Yaya Jammeh murundi naŋ ka a londi luwaa ɲaa tiliŋo, niŋ a ye a tara de commission ye kaŋo dii puru wo kuwo ye ke. Bundaa meŋ marata ka siiramaa feŋolu kele, wolu le ye ɲaamoolu jamaalu faŋo muta, meŋ keta ɲaamoo ti, ɲiŋ siiramaa feŋo jamaa ye a muta moo dantaŋolu bulu, ɲiŋ wo le keta mutari baa ti faŋ 2018 saŋo kono. Jangulaalu melu ye a loŋ ko wolu le mu Jammeh la moo faalaalu ti, i ko wolu le ye a ɲitandi moo kononto ye melu muta nuŋ, melu be nuŋ, i ye melu soto nuŋ bunjaŋo to. I ye i faa ɲaameŋ, i ye wo kuwolu le dantee. Baadiŋolu, ali be i lamoyi kaŋ SMBC kibaaroo le la meŋ ka bo naŋ ali ye Biz FM radio to, 88.5. Ali niŋ ali baadimmaa lom Pa Kaba Suso. Baadiŋolu, niŋ n bota wo to silaŋ, ŋa jiiberi ke ali ye kibaaroo doo la. Fatou Lowe, ate mu saloŋ dookuulaa le ti Kololi saatewo kono. I ko araba luŋ, i ye ate le furewo tali laariŋ alihaaloo to meŋ ye a loŋ ko i ko a kaabakuyaata baake. I ko a kuwo keta salonoo ɲiŋ to meŋ katata Kololi la, Kololi ka mutoolu kuu daameŋ. I ko ɲiŋ kuwo meŋ keta teŋ, i ko a naata de silama kuu baa wulindi faŋ kara jamaalu la, meŋ be dendiŋ bankoo fanaŋ na tankoo be alihaaloo meŋ to bii. Wo ɲaa wo ɲaa, i ko a la saayaa sababuta meŋ na, wo maŋ loŋ foloo. Kabiriŋ i ye a la bundaa konkoŋ puru a ye kuwo tooɲaandi, poliisoolu la kumalaa David Kujabi, a ye a koyindi ko, a ko tooɲaa lom, a ye ɲiŋ fo ko de poliisoolu ye a kibaaroo soto araba luŋ, talaŋ 2 waatoo la. Poliisoolu, kabiriŋ i ye a kibaaroo moyi, i naata kisikisiroo wulindi, poliisoolu la kumalaa Kujabi ye ɲiŋ fo. Aduŋ ɲiŋ tembeŋ, i be kisikisiroo wulindi faŋ puru ka ɲiŋ kuwo kesoo loŋ. Ɲiŋ tembeŋ faŋ, n be kisikisiroo ɲiŋ kaŋ ne, salonoo ɲiŋ, doolu ye a fo, i ko Fatou, doolu le taami ka a fo meŋ na ko Fatou. Seedoo doo faŋo ye a fo ko, taalaa ɲiŋ, i ko i ye a je faŋo duŋ, i ye a je nuŋ taxi doo le ko, i ye a je nuŋ faŋ taxi driver, a be a la salonoo, i ko a be a la salonoo yele kaŋ, aniŋ kambandiŋ doo faŋ, seedoo doo fanaŋ ye ɲiŋ kumakaŋolu dii, meŋ ye a loŋ ko a ye kuwo je le faŋ, a ye meŋ loŋ ɲiŋ kuwo to. Wo koolaa fanaŋ baadiŋolu, poliisoolu melu fele fatoo to Upper River Region, i ko wolu le fanaŋ ye Isatou Sanneh muta, Isatou Sanneh i ye wo le muta. Isatou Sanneh i ye a muta daliiloo meŋ kaŋ, wo le mu i sobita le ko a diŋo a ye meŋ wuluu, a ye diŋo deenaanoo meŋ wuluu, i ko a ye wo le fayi jonkoŋ kono, Point ye a kibaaroo dii. Ɲiŋ sobimoo, i ko a bota saatewo meŋ to, wo le keta Temanto saatewo ti meŋ fele Kantora District, ɲiŋ tembeŋ i ko a be mutariŋ Basse Police Station, daameŋ to meŋ ye a loŋ ko a be poliisoolu diimaa kaŋ i la kisikisiroo la. URR, kibaaroolu ye a ɲitandi ko URR jee, seedoo ye a dii. A naata ɲiŋ lafaa jee ko, ɲiŋ meŋ keta kambandiŋo ti, i ko a ka kambandiŋo keta, kambandiŋo ɲiŋ, i ko a be alihaali to meŋ ye a loŋ ko i ko a balafaa warata baake. Kabiriŋ i ye a bondi jonkoŋo to meŋ ye a loŋ ko faŋ, kabiriŋ i ye a bondi jonkoŋo to meŋ ye a loŋ ko a ye a fayi wo le to, poliisoo ye ɲiŋ melu keta Fire and Rescue Service melu fele Basse, melu malata dimbaa faa niŋ alandaaroolu ke dumeŋ, wolu ye a fo kabiriŋ deenaanoo i be a bondi kaŋ jonkoŋo ɲiŋ kono, deenaanoo be alihaaloo meŋ to, moo si a fo noo, a koleyaata faŋ puru ka a suutee, hakkilante a be alihaaloo meŋ to. Kibaari taalaa ɲiŋ, i ye a kibaari fanaŋ ko musoo ɲiŋ, i ko a ye konoo le soto, bari a ye konoo meŋ taa, i ko a maŋ a soto futuwo kono. Aduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaalu convince, wo le mu a ye moo jamaalu hakkiloo faliŋ, ko duŋ, wo le ye a saabu ko moo jamaa le ye ɲiŋ muta ko, wo le ye a saabu a naa, wo le ye a bula puru a naata ɲiŋ deenaanoo taa ka a fayi kamoo kono, baawo a maŋ a soto futuwo kono. Jamaalu sobita wo kuwolu le la, kibaaroolu ye a dii. Wo koolaa fanaŋ baadiŋolu, ɲiŋ bota wo to n si ali kibaari ko, barometer, Ɲiŋ barometer, i ko online platform le mu, internet platform le mu meŋ ye a loŋ ko a be siloo walaŋ na Gambia diŋolu ye, puru i ye kibaaroo soto meŋ be dendiŋ bankoo la depaasoo kuwo la, aniŋ bankoo la depaasoo a be i ye a landi ɲaadii, i ye a taamandi ɲaadii, a ɲanta duŋ na bundiiroo, bundaalu dookuwolu mennu to, aduŋ i be a kuwolu taamandi kaŋ ɲaameŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ feeroo de mennu be a kuwo kooma wolu le mu Gambia YCMA Computer Training Center aniŋ Digital Studio, deeɲooyaa to meŋ ye a loŋ ko i niŋ Team Gom Sa Boppa ye a soto. Ɲiŋ tafawoo duŋ wulita, ɲiŋ dookuwo wulita meŋ kamma, wo le mu ka mansakundaa la dookuu bundaalu bee kisikisi ka a keseŋ, puru banku diŋolu ye a loŋ mansakundaa la dookuwolu ka taa ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ tooɲaa niŋ tiliŋo ye taa mansakundaa la dookuwolu kono, komeŋ n lafita a la ɲaameŋ ɲiŋ baŋ Gambia kutoo kono, aniŋ ɲiŋ demokarasi taamandiri ɲaa kono. Ɲiŋ keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a fintita kacaa to i niŋ kibaari talaalu ye meŋ soto araba luŋ. Baboucarr Ceesay YMCA, a ye ɲiŋ kumakaŋolu dii ko, ɲiŋ dookuwo duŋ keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ye ɲininkaaroo wulindi baake puru siŋfaa ɲaalu ka a loŋ. Baawo niŋ i ye a jiibee wo tumoo, jamaa dookuu bundaalu, taamandiri ɲaalu aniŋ kuu jamaalu be nukundiŋ ne. Mansakundaa buka kisikisi, i la kuwolu be nukundiŋ, wo le ye a saabu ɲiŋ siŋfaa ɲaalu taa, puru ɲankanko tiliŋo niŋ tooɲaa, a se sabati, aduŋ fanaŋ mansakundaa se a loŋ ko ɲaalu be looriŋ i kaŋ ne de i la dookuwo to. Tiimoolu meŋ bota Senegal aniŋ Nigeria, a ye ɲiŋ fo ko de itelu ye beŋ siifaalu soto le i niŋ Gambia la moolu, puru ɲankanko ka fahamuloo warandi, aniŋ fanaŋ a kafoo kono, a be wolu kono dipitewolu, aniŋ fanaŋ moolu mennu ye a loŋ ko i lonta baake. A fanaŋ na karoo la Ali Cham, jamaalu ye a loŋ denkillaa baa meŋ keta Killa Ace ti, a fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta ɲiŋ dookuwo la. A ko de ɲiŋ dookuwo ye a wulindi meŋ kaŋ ko, wo le mu puru jamaa moolu ye i la demokarasi tanka, i la hakkoo niŋ i la ɲantoo ye tanka. Wo koolaa fanaŋ, ye kertoo fayi, wo koolaa fanaŋ maŋ daŋ wo la, i la banku diyaa kaŋ, i la banku diyaa kaŋ meŋ fanaŋ ɲanta i ma, banku dookuwo to aniŋ bankoo la ɲaatotaa to. Ye wo siŋfaa ɲaalu taa, aniŋ ye wo loodulaalu taa, a ye ɲiŋ kumakaŋolu fo ate wo beŋo to. Wo koolaa fanaŋ baariŋolu, ŋa tenteŋ ka jiibee ka a la kibaaroo doo la. Bankoo ɲaatonkoo President Adama Barrow, a ye ɲiŋ fo ko de a be faasaari dii la puru Yaya Jammeh murundi naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a ye a tara commission meŋ ye a loŋ ko, niŋ a ye a tara commission of inquiry, commission meŋ be jiibee ke kaŋ Jammeh la sotofeŋolu la, aniŋ moolu mennu sutiyaata a la, i la kodoo taamandiri ɲaalu, wolu ye kaŋo dii ko Yaya Jammeh de a ye kuwolu meŋ ke moolu la hakkoo niŋ ɲantoo la, i ye meŋ tiɲaa, wo to Yaya Jammeh ɲanta naati la ka londi luwaa ɲaato noo la, niŋ wolu ye a kaŋo dii President Barrow ko a be a kuwo faasaa la le. Ate bankoo ɲaatonkoo President Barrow, a ye ɲiŋ fo ko, a ko de, ɲiŋ meŋ keta luwaa ti, a ko a be a taamandi la le fo a dandulaa. Niŋ a ye a tara fanaŋ commission meŋ ye a loŋ ko, walla commission meŋ ye a loŋ ko, i ye wolu le sasi puru kuwolu meŋ ye a loŋ ko, i keta nuŋ, a keta meŋ la, i ye kuwolu fo, tooɲaa ye laŋ kenema, i ye moolu sayi ɲoo kaŋ, niŋ wolu ye a kaŋo dii la, a ko a be wo siŋfaa ɲaa taa la le de. A ko ate a loota, a be loo la tooɲaa le fee, President Barrow ye a fo. Aduŋ kuu wo kuu keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko, moo wo moo ye a ke, niŋ a niŋ bankoo la luwaalu foota ɲoo ko, crimesolu, a keta bankoo moolu mantoori ka bankoo moolu barama. President Barrow ko a ate be loo la tooɲaa le fee de. A ko moo te jee meŋ be luwaa santo, moo te jee meŋ ye a loŋ ko ite maarii, ite mu maabali le ti. Luwaa, ite maarii be luwaa santo le. President Barrow ko wo te jee de. Jammeh la sanji 22 maroo bankoo kaŋ jaŋ, i ko a banta de January karoo kono seruŋ saŋ. Kabiriŋ Senegal niŋ Nigeria la soojaroolu dunta naŋ bankoo kaŋ, ka Yaya Jammeh diyaakuyaa doo fintindi bankoo kaŋ. National Assembly député buŋo December karoo kono, i ko i ye state of emergency tambindi faŋ, puru ka Yaya Jammeh la siyo jamfandi, kabiriŋ Yaya Jammeh kaŋo dii, puru wo kuwo ye ke. Kibaaroolu ye a dii ko, a maŋ naa beŋ Yaya Jammeh baa, a lafita nuŋ meŋ na ka a la balambayaa samba nuŋ bankoo la kiiti bumbaa to. Bari a ye a tara bankoo la kiiti bumbaa maŋ tara alihaaloo to, alihaaloo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta taa la, a ɲanta tara la wo alihaaloo ɲiŋ ne to. Kibaaroolu ye a dii ko ate ye kuu wo kuu maa, a buka beŋ noo a ye waatoo. President Adama Barrow, a ye ɲiŋ fo ko, a ko ate kuŋ kiliŋ na ɲiŋ lannoolu soto ko, ko tooɲaa tooɲaa, rule of law, luwaa ye meŋ sabatindi, luwaa ye meŋ sabatindi, a ye wo kuwo buuɲaa le. Moolu fanaŋ na hakkoo niŋ i la ɲantoo, President Barrow fanaŋ ko a ye wo buuɲaa, a laata wo le. Wo le ye a saabu, a ko, mansakundaa ye commission londi, puru commission le ye kuwolu keseŋ, ye a kuwolu loŋ, kuwolu meŋ ye a loŋ ko i be nukundiŋ, tooɲaa ye laŋ kenema, meŋ mu kesoo la, a ye loŋ, moolu ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Wo koolaa niŋ tooɲaa lonta, meŋ fanaŋ ɲanta ke la kuwo la, wo fanaŋ ye naa taa, President Barrow ye ɲiŋ siŋfaa ɲaalu taa. I ko July karoo kono President Barrow, a ye commission doo fanaŋ londi, commission meŋ ye a loŋ ko fanaŋ i be jiibee ke kaŋ, ɲiŋ meŋ be dendiŋ Jammeh la sotofeŋolu la, aniŋ fanaŋ a ye kuwolu taamandiri ɲaalu mennu ke, meŋ ye a loŋ ko faŋ jamaalu be jee maŋ laa sila kaŋ. December karoo kono député buŋo fanaŋ ye luwaa doo fanaŋ sabatindi, commission puru wolu fanaŋ ye kesendiri ke puru tooɲaa le laŋ kenema de. Jammeh meŋ keta bankoo la president kotoo ti, sanji 52 a ye wo le soto. Saayiŋ a be Equatorial Guinea, biriŋ i ye a sanson kari tambila, la, Amerika faŋo ye a sanction ne. Amerika bankoo ye Yaya Jammeh sanction daliila jumaa le kaŋ? Amerika Yaya Jammeh a ye moolu lahakoo niŋ ɲantoolu le tiɲaa. Wo koolaa, Yaya Jammeh la sanji 22 maraloo, a ye jankoo niŋ tapaleeyaa le ke. I ko a la sanji 22 maraloo de keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ kuu jamaa le ɲaamita ɲoo ma, wo lemu ɲiŋ ti ko ka boyi opposition partyolu kaŋ, ka moolu muta, moo-wo-moo niŋ Jammeh teŋ, a ye i muta. Wo koolaa fanaŋ, a ye ɲiŋ sinfaaɲaalu fanaŋ taa puru ka moolu faa, moolu mennu ye a loŋ ko wolu lemu luutu kaŋ kewolu ti. Bankoo la dipitewolu ye a tambindi December karoo kono, puru ka Truth, Reconciliation, Reparation Commission londi, puru ye kisikisiroo ke Jammeh kasaaroo meŋ ke a la sanji 22 maraloo, wo koolaa fanaŋ ye sinfaaɲaalu waliŋ, puru tombondiroo be ke la ɲaameŋ, kafudiŋolu tara commission ɲiŋ to, ɲiŋ tembeŋ faŋ, komeŋ kankulaa meŋ ye a loŋ ko ministry bundaa meŋ marata siloo la, ye a kuwo kankulaa ɲaameŋ puru commission mennu be jiibee ke kaŋ wo kuwo la, a ɲanta laa la ɲaameŋ, kibaaroolu ye a dii. Baadiŋolu, bankoo ɲaatonkoo President Barrow, a ko Yaya Jammeh bankoo la kodoo meŋ suuɲaa semboo warata fo a kuwooyaata tereŋ baa baake la de. President Barrow fanaŋ ko a be faasaaroo dii la kaŋo la, puru ye Yaya Jammeh murundi bankoo kaŋ ka a kiitindi. Puru a ye loo luwaa ɲaatiliŋo niŋ a tara commission ye kaŋo dii wo kuwo la. Bundaa meŋ marata ka siirama feŋolu kele aniŋ ka moolu muta a kuwo, mennu ye a loŋ ko wolu le ka mammaŋ a kuwo la. Wolu le ye mutari baake ɲiŋ sankutoo kono, ɲaama jamaa ye wo le muta ɲiŋ moolu bulu. Jongulaalu mennu ye a loŋ ko wolu lemu Yaya Jammeh la moo faalaalu ti, wolu le ye a ɲitandi. Meŋ taata kaaɲaŋ moo 9 ye mennu muta nuŋ Mile 2, ye i faa ɲaameŋ, i ye wo kuwolu le dantee. Ali be i lamoyi kaŋ SMBC kibaaroolu le la meŋ ka bo naŋ ali ye Biz FM radio to 88.5. Ali niŋ ali baadimmaa lemu Pa Kaba Suso. Baadiŋolu, saayiŋ niŋ n bota wo to ŋa taa Janneh Commission, baawo Edward Singhateh, meŋ mu nuŋ kafudiŋo ti, meŋ be Armed Forces Provisional Ruling Council, jamaalu ye a loŋ AFPRC la. A be nuŋ jee le, a daa be moolu kono mennu ye a loŋ ko wolu le ye coup d'État ke nuŋ aniŋ Yaya Jammeh, ate meŋ keta Edward Singhateh ti. Bari ɲiŋ tembeŋ Edward Singhateh, ate le fanaŋ keta Vice President of the ECOWAS Commission Abuja, Nigeria. I ko kunuŋ ate le maabeeta Janneh Commission ɲaatiliŋo la, puru ka kumakaŋolu dii, kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ meŋ na, wo le be dendiŋ dontoroo kodoo doo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a dii Gambia mansakundaa la. Ɲiŋ dontoroo kodoo bota Republic of China and Taiwan le bulu. I ko a la seedeyaari kumakaŋo wuccoo kono, a ye ɲiŋ fo commissionoo ye ko ɲiŋ tembeŋ a be dookuwo ke kaŋ wo palaasoolu to Nigeria, ka bo naŋ March karoo kono 2016 ka taa fo bii. A naata ɲiŋ lafaa jee ko i ye a nomine le, mennu ye a nomine wolu lemu Gambia government, Gambia mansakundaa. A la tombondiroo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ, meŋ ye a tomboŋ wo le keta ECOWAS chairmanoo ti, aniŋ fanaŋ term of service, sanji 2 wuccoo kono. Ate Edward Singhateh ko, a ko janniŋ a la tombondiroo ECOWAS jee, a ko a ye dookuwo ke jamaa bundaa to, ka ke magistrate ti, ka bo naŋ March karoo kono 2011, ka taa 2013 saŋo kono. A ye ɲiŋ fanaŋ fo ko, ate mu nuŋ member le ti, kafudiŋo lemu, meŋ be nuŋ AFPRC, ka bo naŋ 1994, ka taa fo 2007 saŋo kono. Meŋ mu nuŋ kafudiŋo ti military junta ɲiŋ to, aduŋ lawyer lemu, a ye ɲiŋ kumakaŋolu dii ko, kabiriŋ itelu ye semboo taa 1994 saŋo kono, a ko i ye programoo le walaŋ, programoo meŋ ye a loŋ ko tambitoo programoo lemu, puru ka muŋ ke, puru ka bankoo la mara kayitoo, bankoo la constitution ka review, wo lemu ka a sayinkaŋ jiibee ka a keseŋ. Wo koolaa fanaŋ ka infrastructurelu improve, wo lemu siloolu ti, wo lemu karamoolu ti, aniŋ kuu jamaalu, ka wolu fanaŋ yiriwandi. A la ɲiŋ fo faŋ ko waatoo, moolu ka taama taama jaŋ faŋ, i niŋ i la taabuloolu ka taa karamoo to, aniŋ fanaŋ lopitaanoolu maŋ siyaa wo tumoo, lopitaanu fula doroŋ ne be nuŋ jaŋ wo tumoo. A ye ɲiŋ fo, ate ɲiŋ meŋ keta Edward Singhateh ti, a ko doo, i ka a fo meŋ na ko Ibu Jallow, wo le ye i yaamari puru i ye kaccaa doŋ fo i si dontori kodoo soto, i niŋ ɲinnu teema mennu keta Republic of China and Taiwan, puru ɲiŋ kaŋ ko wolu si i donto kodoo la. Aduŋ, a ko duŋ niŋ i ye a tententa fanaŋ ka a yitandi jee ko, itelu, niŋ i ye dontoroo kodoo jiibee, i ye meŋ dii i la, a taata kaaɲaŋ, meŋ taata kaaɲaŋ dollar million 15 ɲoŋ. A tententa ka ɲiŋ fo ko Ibu Jallow, a daa be nuŋ kafoo to le meŋ ye a loŋ ko wolu le taata Taiwan, a daa be wolu kono minister meŋ marata fankoo la, Bakala Jahumpa. Wo ɲaa wo ɲaa, a ye ɲiŋ fo ko, itelu ye i kibaari ko, Taiwan pareeta le ka kodoo dii meŋ taata kaaɲaŋ dollar million 35. Meŋ ye a loŋ ko faŋ, a be ke la dontori kodoo le ti, bari a te ke la kodoo ti meŋ ye a loŋ ko i be a dii le la, puru ɲiŋ kaŋ ko i ye a dundi kuu to. Kuu to meŋ ye a loŋ ko i ye wo kuwo ɲanta, i be itelu sasi la wo kuwo la le. Bari a te maŋ ke wo ti, bari dontori kodoo le a ɲanta dii le la wo la. A naata ɲiŋ lafaa jee ko itelu ye ɲiŋ ne fanaŋ fo i ye ko niŋ a a tara fanaŋ i ye diplomatic ties soto i niŋ Taiwan, a si ke noo, niŋ a tara fanaŋ Gambia niŋ Taiwan ɲiiɲaata, a si ke noo fanaŋ i ye dontori kodoo soto, aniŋ kodoo meŋ taata kaaɲaŋ dollar million 30. Meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko i ye a disburse, wo le mu i ye a dundi central bank account to. A ye ɲiŋ fo ko ate a naata a moyi ko Captain Ebou Jallow, a naata le aniŋ muŋ, aniŋ dollar million 5, a naata wo le moyi. Wo koolaa a naata ɲininkaa muŋ ne ye a saabu aniŋ dollar million 5 naata, aniŋ dollar million 5 ɲiŋ naata kodoo to, meŋ ye a loŋ ko faŋ a naata, wo koolaa a maŋ a deposit. Muŋ ne ye a saabu aniŋ wo naata, wo koolaa a maŋ a deposit? Edward Singhateh tententa, a ko kabiriŋ a ye kuwo landi former president kotoo Yahya Jammeh, muŋ ne ye a saabu wo kodoo, i maŋ a deposit account to. Former president Yahya Jammeh ye a jaabi. A ko a ye ko a kummaayaata le puru i ye kodoo dantaŋ soto i buloo kono, i ye kodoo dantaŋ soto, wo ye tara cafiriŋ i buloo kono. Niŋ a tara kuu doo naata meŋ ye a loŋ ko hataajoo kuu le mu, niŋ wo naata, niŋ wo laata i kaŋ, i si a je i si i munafaa wo kodoo la, Jammeh ye wo le fo a ye nuŋ. A tententa ka ɲiŋ fo ko, a ye ɲiŋ fo former Secretary General, Edward ko a ye ɲiŋ fo former Secretary General Mustapha Wadda, aniŋ fanaŋ former President Yahya Jammeh ko, kodoo ɲiŋ i ɲanta a deposit la le account ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko a ko i boyi kambenta a la le. Mister Singhateh tententa ka ɲiŋ seedeyaaroo dii ko, a ko wo koolaa a naata kiloo ke Governor of Central Bank la, puru wo niŋ Mister Wadda, aniŋ Mister Wadda fanaŋ, puru kodoo ɲiŋ taa puru ka a dundi account ɲiŋ to, a naata ɲiŋ lafaa jee ko kodoo ɲiŋ, i ye a deposit le, bari a ko a maŋ kuwo find out, ka kuwo koyindi, joli le dunta nuŋ. A tententa ka ɲiŋ fo ate, a nene maŋ kodoo ɲiŋ, kodoo cash, kodoo maŋ a muta, meŋ taata kaaɲaŋ dollar million 2. Aduŋ fanaŋ ate, a ye ɲiŋ fanaŋ fo ko a maŋ a je faŋ, ko a maŋ a je faŋ, meŋ ye a loŋ ko Captain Jallow fanaŋ ye wo le naati, a ye ɲiŋ kumakaŋolu fo. Wo loodulaa to Counsel Bensouda, a naata ɲiŋ fo a ye ko, meŋ taata kaaɲaŋ dollar million 5, i ye wo le naati ko a kodimaa, aduŋ i ye a ɲininkaa muŋ ne ye a saabu wo maŋ deposit nuŋ bank, muŋ ne ye a saabu i maŋ a dundi nuŋ bank. A naata a jaabi, a ko a ye ko ate ye meŋ fo a ye, a ye ɲiŋ fo ko, ye meŋ fo a ye wo le Ministry of Finance, ministry bundaa meŋ be fankoo la, wolu maŋ a loŋ, wolu maŋ kuu kuu loŋ kodoo ɲiŋ na kuwo to. Aduŋ Minister Finance, ate meeting ɲiŋ maabee le, puru ka kacaa ɲiŋ dontori kodoo ɲiŋ na. Wo ɲaa wo ɲaa counsel ye ɲiŋ fo a ye ko, evidence o meŋ be itelu koto, seede jaaroo meŋ be laariŋ itelu koto commission, wo le mu ɲiŋ ti ko ate daa kafuta nuŋ moolu kono mennu ye a loŋ ko wolu le ye kodoo deposit CG, Central Bank of the Gambia account. Bari ate naata a jaabi, a ko a ye ko, ate a maŋ kodimaa taa, ate maŋ kodimaa ɲiŋ taa ka a samba bank to, bari ate ye instructionolu dii, wo le mu a ye yaamaroo le dii puru kodoo bee deposit mansakundaa la kontoo kono. A naata ɲiŋ lafaa jee ko, wo tumoo Minister Finance, meŋ marata, minister meŋ marata fankoo la, ate meeting ɲiŋ maabee le dontori kodoo ɲiŋ kacaa. A tententa ka ɲiŋ fo ko, kuu wo kuu, dontori kodoo kuu wo kuu kacaata nuŋ jee, wo keta feŋ ne meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a record la le loan bukoo to, wo le mu bukoo meŋ ye a loŋ ko dontori kodoo ka tara safeeriŋ wo bukoo la, a ɲanta tara la wo bukoo kono le. Ministry of Finance, a ye ɲiŋ kumakaŋolu dii. Teŋ ne mu a naata ɲiŋ confirm, wo le mu a naata a tooɲaayandi ko ate aniŋ Ebou Jallow, itelu mu signatory ti, wo le mu itelu mu siɲeerilaalu ti account ɲiŋ to. A naata ɲiŋ fo ko, ate, a ɲiŋ fo ko, a naata faŋ kanindiroo ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ buuɲaa le naata, a too kaŋ, puru ɲiŋ kaŋ ko, i ye a bondi jee ɲiŋ lannoo kaŋ ko, kodoo ɲiŋ, a be dii kaŋ ɲaamiŋ, a be dii kaŋ, niŋ kodoo ɲiŋ be fata kaŋ ɲaamiŋ, alihaaloo meŋ to. A naata ɲiŋ lafaa jee ko, ate naata ke signatory ti account ɲiŋ to, a naata ke signatory ti puru, a naata ke signatory ti faŋ, wo mu daliila jumaa le kaŋ, daliila baa le be jee, wo daliiloo meŋ ti, wo le accountability, puru muŋ, tooɲaa aniŋ ka kuwolu keseŋ, wo koolaa fanaŋ ate, a naata sinfaaɲaalu taa a la too kaŋ puru ka muru ka ke signatory ti wo account to, ɲiŋ lannoo kaŋ ko kodoo, a be disburse la, wo le mu kodoo ɲiŋ, a be taama la le, maaɲaa la meŋ ye a loŋ ko a laata sila kaŋ, wo le mu correct manner ti, a ye laa sila kaŋ meŋ ye a loŋ ko a la kuu daa. Kabiriŋ kansulee ɲiŋ fo a ye ko Tala Baba Jobe, wo fanaŋ mu signatory account-o ɲiŋ to, a ye ɲiŋ fo ko ate a maŋ wo kuwo kalamuta ko Mister Baba Jobe fo mu signatory ti. A tententa ka ɲiŋ seedeyaa ko mansakundaa la taamandiri ɲaa to, Ministry of Finance, wo le marata nuŋ ko dontori kodoo ɲiŋ na dundulaalu niŋ a taa ɲaato, ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko Edward Singhateh, a ye a dii aniŋ kumakaŋ jamaalu mennu ye a loŋ ko a fanuta baake, meŋ be dendiŋ wo dontori kodoo meŋ ye a loŋ ko a bota Republic of China on Taiwan. Baadiŋolu, hani bii niŋ n bota wo to silaŋ, n si ali kibaari ko dookuulaalu mennu be dookuwo ke kaŋ bankoo la bundaa to mennu marata ka siiramaa feŋolu kele. A maŋ ke kuu meeriŋ ti wolu le ye sobiŋ wo sabamuta, aniŋ doolu mennu ye a loŋ ko ɲiŋ tembe i be siŋo kaŋ, i ko i meŋ siyaata ɲaamaa siti, ɲaamoolu mennu ye a loŋ ko i ye wo le siti, a siti 400 ɲoo, i ye wo le tara i bulu Fooɲi, Bintaŋ Karanayi tundoo to meŋ fele West Coast Region tundoo to Point Yadi. Ɲiŋ sobimoolu ɲiŋ tembe i be ɲiŋ moolu bulu bundaa mennu ye a loŋ ko wolu le marata ka siiramaa feŋolu kele, i be wolu deemaa kaŋ i la kisikisiroo la. Ɲiŋ mutamoolu, i ko ɲiŋ tembeŋ kibaaroolu ye a dii ko, i ye misaali, aniŋ jamaalu ko ite, i daa be moolu kono meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ, i ye a misaali ko, ɲiŋ ne mu mutari baa ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ, ɲiŋ bundaa la dookuulaalu ye a muta, ɲiŋ moo baalu, ɲiŋ moo jamaalu ye meŋ muta, ɲiŋ ne keta mutari baa ti 2018 saŋo kono. Ɲiŋ dookuulaalu, bundaalu mennu marata ka siiramaa feŋolu kele, i la dookuulaalu be tenteŋ kaŋ i la katakuwo to, puru ka Gambia ke banku ti meŋ ye a loŋ ko a be tanka la siiramaa feŋolu la aniŋ a ɲoŋ siifaalu. Kumalaa bundaa ɲiŋ to i ka a fo a ye Ousmane Saidibah, a ye a kuwo koyindi. A ko ate PRO Saidibah, a ko Yaya Jiba meŋ ye sanji 37 soto, ate bota saatewo meŋ to, wo le keta Bajagar saatewo ti, i ye a arrest, i la dookuulaalu ye a arrest, aniŋ siti joli la, meŋ taata kaaɲaŋ siti 265, i ye aniŋ wo le muta meŋ keta ɲaamoo ti, i ko a ye a paak daameŋ, wo le mu a la suusareto, i ko a ye a paak wo le faŋ kono, ate wo Jaakoyi Cedric saatewo kono, wo fanaŋ be Fooɲi Bintaŋ Karanayi District le. A tententa ka a yitandi jee ko sobimoo fuloolu, i ye ɲiŋ landoŋ soto ko wolu bota Senegal bankoo le kaŋ, i maŋ ke jaŋ diŋolu, i bota Senegal diŋolu le mu i ti, wolu fanaŋ be nuŋ, wolu fanaŋ niŋ Jiba le mu nuŋ, mennu ye a loŋ ko i borita, bari a ye ɲiŋ fo ko, i la dookuulaalu, ɲiŋ tembeŋ i be ɲinnu bayindi kaŋ ne, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ i be siŋo kaŋ. Kibaaroo doo fanaŋ to, i la kumalaa ye ɲiŋ fo ko, a naata ɲiŋ lafaa jee ko, Gambiyanoolu aniŋ Senegal la diŋolu, wolu fanaŋ keta moolu ti mennu ye a loŋ ko i ye i muta le, i la dookuulaalu, ɲiŋ tembeŋ i ye doolu faŋo muta le Jaagil saatewo kono meŋ fele Fooɲi Bintaŋ Karanayi District, West Coast Region, aniŋ meŋ siyaata ɲaamoo ti faŋ, ɲaamoo meŋ ye a loŋ ko, ɲaamoo faŋ, meŋ siyaata 200 ɲoŋ ti faŋ, a ye ɲiŋ kumakaŋolu dii. Ɲiŋ suspectolu wo le mu ɲiŋ sobimoolu ti, Mamadou Jallow aniŋ Babacar Ndour, i ko ɲiŋ tembe i be mutariŋ, i be police, i be ɲiŋ moolu deemaa kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le marata ka siiramaa feŋolu kele ɲiŋ bankoo kaŋ, i be wolu deemaa kaŋ i la kisikisiroo la. Wo koolaa fanaŋ baadiŋolu, Executive Secretary United Nations la Economic Commission pour Fatafinduu, UNECA, i ka a fo a ye Vera Songwe, a ye ɲiŋ fo ko aramisa luŋ, ko Fatafinduu, a ka foo kodoo hapoo meŋ na, Fatafinduu ka foo kodoo hapoo meŋ na, a taata kaaɲaŋ dollar billion 48 saŋo kono, a ko Fatafinduu ka foo ɲiŋ na le. Bari muŋ ne ye a saabu Fatafinduu ka foo ɲiŋ na, wo mu ɲininkaari kummaariŋ baa le ti. Muŋ ne ye a saabu? Wo le mu jenkoo, tapaleyaa, aniŋ jenkoo niŋ tapaleyaa, wo le ye a saabu jenkoo meŋ be keriŋ Fatafinduu, moolu ka jenke ko Muntayga, wo le ye a saabu ɲiŋ tembeŋ meŋ taata kaaɲaŋ saŋo kono, dollar billion 100, dollar billion 48, Fatafinduu ka foo wo le la. A be diyaamu kaŋ nuŋ benteŋ 82yaŋo to meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kafoo ɲiŋ na ɲaatonkoleyaa soto Addis Ababa, Ethiopia. A ye ɲiŋ fo ko meŋ taata kaaɲaŋ dollar billion 100, dollar billion 48, wo le keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko Fatafinduu ka foo a la, meŋ ye a saabu wo le mu jenkoo niŋ tapaleyaa siifaalu mennu ye a loŋ ko wo le ka ke. Aduŋ kibaaroolu ye a dii, a tententa fanaŋ ka a yitandi jee ko niŋ i ye wo jiibee kemoo kono, bankoolu ka meŋ dookuu i la kodoo to, kemoo kono suudulaa 25 ɲoŋ, a keta kasaara baa ti de, a ye ɲiŋ kumakaŋolu dii. A tententa ka a yitandi jee ko, jenkoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, a ko feŋ ne meŋ ye a loŋ ko de ɲiŋ tembeŋ, ate ka ke sababu baa le ti, dookuu bundaalu to aniŋ fankoo ka naasi, a ka lanjuru, aduŋ a ka a saabu fanaŋ ko a be koomataa baa baa faŋo naati kaŋ Fatafinduu bee. A tententa ka a yitandi jee ko Fatafinduu, i ka foo muŋ niŋ muŋ teema, meŋ taata kaaɲaŋ dollar billion 15 aniŋ dollar billion 8 ɲoŋ teema saŋo kono, meŋ ka a saabu wo le mu illicit financial flow, wo le mu ɲiŋ ti ko jenkoo kodoo la taamandi ɲaa to aniŋ kodoo la dii ɲaa to. Ate ɲiŋ meŋ keta Songwe ti, a ye ɲiŋ kumakaŋolu dii, biriŋ a be ripootoo faŋo dii kaŋ, meŋ be dendiŋ jenkoo niŋ tapaleyaa meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ a be keriŋ bundaalu to taariŋ Fatafinduu. bota wo to silaŋ, n se tenteŋ ka ali kibaari ko Thierno Njie. Thierno Njie, ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le ye kodoo taa ka a dundi December 30th coup d'État to. Wo le mu December karoo a tili 30 coup d'État meŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ, coup d'État meŋ parakasita a maŋ moo. Ate Thierno Njie le ye a la kodoo taa ka a dundi jee. Ɲiŋ Thierno Njie kiliŋ wo le balanta tuumoolu la ko Neneh MacDouall-Gaye, meŋ mu nuŋ bankoo la minister ti meŋ marata niŋ bantala bankoolu teema, ko a daa be nuŋ moolu kono le, mennu ye wo coup d'État ke December karoo kono a tili 30, a ye wo kuwolu le bayi ko Neneh MacDouall-Gaye, ate daa maŋ tara wo kuwolu kono. Kibaaroolu ye a dii ko ɲiŋ dugudugoolu niŋ ŋunuŋunoolu, a be finti kaŋ kibaari janjaŋ bundaalu to ka a yitandi ko Miss Gaye, Neneh MacDouall-Gaye, ate meŋ ye a loŋ ko faŋ, a be nuŋ based in America, ko ate de, ate daa be moolu kono meŋ ye a loŋ ko i be feeroo walaŋ nuŋ pour que Yaya Jammeh coup d'État, aduŋ fanaŋ, kibaaroolu ye a dii ko, wo koolaa i naata a reward wala i naata a appoint ka a tomboŋ ka a ke minister ti, meŋ marata niŋ bantala bankoolu teema. Bari Mister Njie, a ye a kuwo koyindi law, a ko Miss Gaye, ate daa maŋ kafu nuŋ ɲiŋ kuwo to, a daa maŋ kafu ɲiŋ faŋ feeroo ɲiŋ kono, a ye ɲiŋ kumakaŋolu dii. A be diyaamu kaŋ nuŋ Standard ye, Mister Njie ko, a ko de, a koyindi law ko tooɲaa te wo kuwo kono. A ko m maŋ a loŋ Neneh, a ko a maŋ Neneh loŋ, aduŋ Neneh maŋ a meet faŋ, wala Neneh niŋ a maŋ beŋ, aduŋ fanaŋ Neneh niŋ a maŋ communicate, wala ka kaccaa. A ko m maŋ a loŋ moo, a yitandi jee ko m maŋ a loŋ faŋ moo-wo-moo kafoo kono meŋ ye a loŋ ko faŋ a niŋ a ye link soto, m maŋ moo loŋ kafoo kono meŋ niŋ a ye kuu soto. Aduŋ m maŋ a loŋ ɲiŋ kibaaroo bota bundaa meŋ to. Neneh de, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ate te access soto noo la, ate bundaa soto noo la faŋ pour ka futa moo-wo-moo la, meŋ ye a loŋ ko a be cokiriŋ wala a be dendiŋ December tili 30 feeroolu la aniŋ kuwolu meŋ keta. A ko Neneh niŋ a maŋ beŋ, aduŋ miiraroo ɲiŋ pour ka a fo ko ate daa be ɲiŋ kuwo kono, wala comme moo se miiraroo soto noo ka a fo ko a se ke noo hani a tara faŋ a daa maŋ tara, bari moolu se tara noo kafoo ɲiŋ kono mennu ye coup d'État ke, aniŋ mennu se ɲoo loŋ. A ko tooɲaa te wo faŋo ti. Moo te jee mennu be a kuwo kono, mennu be wo coup d'État kono, mennu niŋ Neneh kuu faŋo soto. Kibaaroolu tententa ka a yitandi jee faŋ ko, doo ye a dii ko meŋ karata nuŋ, moo karata nuŋ bankoo la ministaroolu meŋ niŋ bantala bankoolu teema, a ye ɲiŋ fo ko, a ko i ye a moyi le, kibaaroo to meŋ maŋ ke tooɲaa ti, ko Miss Gaye, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko musoo le mu, meŋ ye a loŋ ko ate be kuwolu kono le, aduŋ ate nene maŋ paree faŋ pour ka a faŋ harm, wo le mu a maŋ paree faŋ pour ka moo-wo-moo mantoora. Bari i ye a loŋ ɲaameŋ moolu, itelu, i buka feŋ soto meŋ domo la, bari moolu waatoo-wo-waati i be meŋ fo la, i ka wo soto baake le de, soosoo ɲiŋ i ye a fo, i ye a muta meŋ bulu, wo le ye a fo i ye. Wo ye a fo i ye comme i ye a loŋ ɲaameŋ saayiŋ moolu be ɲaameŋ, moolu meŋ domo la saayiŋ, i buka wo soto de. Bari i be meŋ fo la, i buka foo wo la. Miss Gaye, a ye ɲiŋ fo ko Miss Gaye, moo le mu meŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke baake ɲiŋ bankoo ye. Bankoo la mansakundaa foloo aniŋ mansakundaa fulanjaŋ, a ye dookuwo ke wolu bee le, aduŋ moo le mu meŋ ye a loŋ ko a ye a la waatoo taa, a ye a la londoo taa, ka a dundi banku dookuwo to, aniŋ bankoo la ɲaatotaa to, aduŋ moo te ɲiniŋ, moo te sika soto noo la ɲiŋ kuwo to. Neneh McDouall-Gaye, moo le mu meŋ ye a loŋ ko, kibaaroolu ko i ye a la bundaa konkoŋ de, bari i maŋ a soto noo pour a ye diyaamu ɲiŋ kuwolu to ka kuwo fanaŋ koyindi, muŋ ne fanaŋ mu ate la miiradaa ti ɲiŋ kuwo kono. Mbaadiŋolu, silaŋ seboo to ŋa daŋ jiibee ke kibaari baa doo la. I ko August karoo biriŋ a be kumfaa kaŋ waatoo lem 2012 saŋo kono, wo niŋ saayiŋ teema sanji 6 koomantolu nuŋ. Meŋ taata Kaɲaŋ, moo kononto ɲoŋ meŋ ye a loŋ ko i ye i soroŋ buŋ jawoo to, i ko i ye wolu le faa. Wo koolaa fanaŋ dimaasi luŋ, August karoo kono tili 26, ministry bundaa meŋ marata tankoo la bankoo kono, i ye kankola, i ye kumakaŋo fintindi, ka a koyindi ko, ɲiŋ meŋ keta Dawda Bojang ti, Malang Sonko, ex-lieutenant Lamin Jarju, ex-lieutenant Alieu Bah, ex-sergeant Lamin F Jammeh, Buba Yabo, Lamin BS Dabo, Gebe Bah, aniŋ Tabara Sam, i ye wolu faa le, i ye wo kankulaaroo fintindi wo waatoo. Mansakundaa la kumakaŋ karaŋo be teŋ ne, kabiriŋ luwaa ye i muta, kankulaaroo fanaŋ keta ko i ɲanta i faa la le, meŋ ye a loŋ ko Gambia la kiitibuŋolu le ye a kaŋo dii, wo koolaa fanaŋ biriŋ apiiloolu taata fo a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye a exhaust la, kuwo taata fo a kaaɲanta. Ministry ɲiŋ meŋ marata bankoo la tankoo la bankoo kono, i naata ko i be kibaaroo dii la jamaa moolu bee la, ka wo londi ko, ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu le muta, luwaa ye meŋ kiitiyo kosi ko, i ɲanta i faa la le, i ye i faa le, aduŋ i ye kidoo le taa, ka a mala i kaŋ, ka kidoo taa, ka a sarse i kaŋ, ka i faa dimaasi luŋ, muŋ tuma, August karoo kono tili 26, 2012 saŋo kono. Wo tumoo kankulaaroo diita wo tumoo. Execution wo le mu moo faaroo ɲiŋ ti, i ko a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko biriŋ a keta, a niŋ meŋ benta, faaroo ɲiŋ niŋ meŋ benta, wo le mu universal condemnation ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, bee le kambenta ka a kuwo bayi. Wo koolaa fanaŋ naata meŋ, bayiroo ɲiŋ naata meŋ wuluu, wo le mu i naata Standard Newspaper soroŋ kari 18, aniŋ Teranga FM station wo fanaŋ soronta. Kibaaroolu ye a dii ko, i ko tooɲaa, mansakundaa sonta ɲiŋ faaroolu la le, bari furewolu nene maŋ ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu le faa teŋ, i maŋ wolu murundi i la baadiŋolu kaŋ. Aduŋ kibaaroolu ye a dii ko, wo le fanaŋ naata a kansoolu ye kuwolu ye fintindi, kuwolu mennu ye a loŋ ko seedoolu ye a dii meŋ be dendiŋ, i ye i faa alihaaloo meŋ to, aduŋ i ye i faa ɲaameŋ. Komi mansakundaa ye kibaaroo meŋ dii, ko i ye wolu faa ɲaameŋ, aduŋ meŋ faŋo mu tooɲaa ti, i naata i ye wolu faa ɲaameŋ. Kisikisiroo meŋ ye a loŋ ko Standard ye a ke, i ko, ɲiŋ tembeŋ i ye ɲiŋ moolu mennu faa teŋ, i ye i faa ɲaameŋ, i ye kibaaroolu soto a kuwo to le. Jamaalu mennu ye a loŋ ko kafundiŋolu le mu mennu be Jammeh la hit squad to, niŋ i ye a moyi hit squad, wo le mu Jammeh la jongulaalu ti, Jammeh la moo faalaalu ti. Mennu ye a loŋ ko jamaalu ɲiŋ tembeŋ saayiŋ, i be Gambia la authority bulu, wo le mu i ye i muta le, i be bankoo la kantaritalaalu bulu, i be mutariŋ wolu bulu. I ko de, i ye faaroolu ɲiŋ meŋ ye a loŋ meŋ mu tooɲaa faŋo ti, wo le mu faaroo ɲiŋ i ye a ke suutoo doo le to. Suuta jumaa? Aramisa luŋ suutoo, i ye a ke aramisa luŋ suutoo le, a tili 23, aramisa luŋ suutoo, meŋ taata ke, meŋ ye a loŋ ko faŋ, aramisa luŋ suutoo, somandaa maafaŋo la faŋ, juma luŋ, August karoo kono tili 24, ate, Gambia Armed Forces la practice shooting range. I ka tari faŋ sumaŋ na kidi fayoo meŋ na, meŋ ye a loŋ ko faŋ a kita Brikama ye Bantala. Kibaaroolu ye a dii ko, ɲiŋ muta moolu, i ye moolu mennu soroŋ kasoo to, i ko, i maŋ wolu buŋ kidoo la ka i faa de, bari ko, i ye i dete le, i ye i dete le fo i maŋ i nii jii noo, i ko i ye i faa teŋ ne. Jongulaa meŋ keta Staff Sergeant Amadou Badji, a ye ɲiŋ fo ko ate ye a taa nuŋ ka bo naŋ Fajara Barracks le, montooroo waati jumaa, talaŋ 7 waatoo la, wo luŋo ɲiŋ, aduŋ a niŋ kafoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko, a niŋ doolu, doo jumaalu, jongulaalu, mennu ye a loŋ ko i be stinko na, wo silabaa kaŋ ka taa Banjul, ka bo naŋ daameŋ to meŋ ye a loŋ ko itelu bota naŋ wolu to faŋ, ka taa mintoo, State Prison Mile 2 ka taa jee. Jongulaa Staff Sergeant Lamin Badji, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ a be custody, wo le mu i ye a muta, a ye ɲiŋ fo kisikisiralaalu ye ko, meŋ taata talaŋ 10 wuraaroo maafaŋ, walla talaŋ 10 suutoo ka taa fo talaŋ 11 maafaŋo la, a ko itelu, i niŋ jumaa le benta, meŋ mu nuŋ former interior minister ti Ousmane Sonko, minister meŋ marata nuŋ tankoo la bankoo kaŋ, i niŋ wo le benta nuŋ. Aniŋ jumaa? General Sol Badji, i niŋ wo fanaŋ benta le, aniŋ prisoner ɲiŋ na boss, David Colley, aniŋ Lieutenant Colonel Solo Bojang, meŋ ye a loŋ ko judge le mu, kiitilaa le mu, walla wo tumoo, ate le mu nuŋ Justice Minister ti, jongulaa ɲiŋ ye a dii Staff Sergeant Omar A. Jallow, aniŋ toomaalu, mennu ye a loŋ ko i be nuŋ prison, aniŋ kayitoo la, i be kiloo ke kaŋ, i be ɲiŋ moolu kili kaŋ, mennu ye a loŋ ko i ɲanta wolu le faa la. Warrant Officer Lamin Sambu, meŋ ye a loŋ ko a bota Fooɲi Sintet le, aniŋ fanaŋ jongulaa le mu, a ye ɲiŋ fo foloo foloo, two prisoners, wo le mu prisoner fula ti, kee aniŋ musoo, i ye wolu le fintindi banta. I niŋ i buloolu, a ye i buloolu niŋ siŋolu bee cuff riŋ, i ye i buloolu niŋ siŋolu bee cuff, wo le mu i ye ɲiŋ handcuffoo ke i buloo niŋ siŋo la. A ye ɲiŋ fo ko nine prisoners, wo le mu prisoner kononto ti, i ye wolu dundi moto fula kono, aduŋ ate a be nuŋ moto kono aniŋ jumaa, Warrant Officer Fansu Ɲabali aniŋ Captain Michael Jatta. A ko kabiriŋ i depart, wo le mu kabiriŋ i wulita ka bo naŋ Mile 2 prison, i daata mintoo le waliŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye Coastal Road waliŋ. A ko jee, Michael Jatta, a ye muŋ park, wo le mu Michael Jatta ye muŋ ne ke, a ye motoo park, Ɲabali, a ko Ɲabali, a ye meŋ taa, wo le mu ɲiŋ ti ko black plastic bagoo, ɲiŋ ɲaaloŋ bag fiŋo ɲiŋ, a ye wo le taa, wo koolaa a ye a kuŋo muura wo la. A ko Ɲabali ye wo le taa, a ɲiŋ nylon mbuusi fiŋo ɲiŋ, Ɲabali ye wo le taa, a ye a kuŋo muura, a ye a kuŋo muura. Kewo ɲiŋ aniŋ musoo ɲiŋ, kewo ɲiŋ niŋ musoo ɲiŋ, i ka a kuŋo muura, Ɲabali, i ka ɲiŋ black plastic bagolu taa, wo koolaa biriŋ Ɲabali ye ɲiŋ mbuusi fiŋo ɲiŋ taa, i ko a ye ɲiŋ kewo ɲiŋ, ɲiŋ musoo ɲiŋ kuŋo taa, ka a bula a kono, wo koolaa fanaŋ, i ko a ye strap a la, a ye i dete a la, wo koolaa a naata i faa ye, pour ate, a ye wolu buloo muta. Biriŋ a ye ɲiŋ nylon mbuusoo taa, a ye a bula ɲiŋ moolu kuŋ kono, a ye a bula ɲiŋ moolu kuŋ kono tuma la meŋ na, a ko ate ye buloo muta pour ɲiŋ buloo kana finjaŋ finjaŋ. Biriŋ wo, pour ate ye buloo muta, teŋ noŋ a ye mbuusoo ɲiŋ taa ka i dete, pour wolu kana i ɲii dii noo, teŋ noŋ ɲiŋ mbuusi fiŋ baa, a ye a bula ɲiŋ kuŋolu kono, musoo ɲiŋ niŋ kewo ɲiŋ. A tententa ko ɲiŋ ne mu ɲaa ti meŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ a fo ŋa buloo muta, aduŋ teŋ ne mu, i faata motoo kono teŋ ne. A ko biriŋ wo ye motoo paak, biriŋ i ye mbuusoo bula ɲiŋ kuŋo kono, a ko a ye dete teŋ ne, fo wolu faata teŋ ne, aduŋ biriŋ i faata, itelu tententa i taata rencoo to meŋ ye a loŋ ko, aduŋ i taata rencoo to, aniŋ ɲiŋ fureelu, i niŋ ɲiŋ fureelu naata taa ɲoo la, biriŋ i ye i faa teŋ, i niŋ fureelu taata ɲoo la. Jongulalu, Staff Sergeant Amadou, aniŋ Lamin Baji, aniŋ Omar A. Jallow, aniŋ W.O. Sambu, aniŋ doolu. A ye ɲiŋ fo ko de, prisoners-lu, wolu le mu, i ye ɲiŋ moolu meŋ muta, meŋ ye a loŋ ko, i ye ɲiŋ moolu meŋ muta teŋ, i maŋ i faa de. I maŋ i faa ka a fo ko i ye kidoolu taa ka i buŋ, ka i faa, i maŋ i faa wo ɲaa de. Bari, i ye i faa ɲaameŋ, wo le mu double plastic bag, wo ɲiŋ nylon bag fulaɲoŋ, i ye wo le taa ka a dundi i kuŋ kono, ka i la niijiyo muta, ɲinnu maŋ i niijii noo, i ye mbuusoo ɲiŋ dete teŋ ne, i ye i muta, i maŋ i niijii noo. Amadou Baji, wo ye ɲiŋ yitandi faŋ ka ɲiŋ fo ko kisikisitaalu ko. A ko itelu, i ye i faa, aduŋ, a ko itelu ye ɲinnu faa le, wo koolaa fanaŋ i ye i buloo siti i kaŋolu bala, aduŋ meŋ ye wo ke wo le keta Rambo ti, Major Modou Jarju, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembe ka a be a siŋ kaŋ, aniŋ officer toomaalu mennu ye a loŋ ko fanaŋ, wolu le kaŋo taa ka a dete wo ɲaa, fo wolu fanaŋ faata, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko fanaŋ, a balafaa warata baake faŋ, kibaaroolu ye a dii. Sambu ye ɲiŋ fo ko General Sol Badji, aniŋ Minister Sonko, wo tumoo meŋ keta minister temeroo tankoo la bankoo kaŋ. A ko wolu ye a konti le, aduŋ i ye a kuwo confirm, i ye a konti le, wo koolaa i ye fureelu fanaŋ confirm, i ye a koyindi furee jolu le mu, janniŋ i naata i bula motoo kono. Biriŋ i ye i bula motoo kono, teŋ ne mu i naata Fooɲi waliŋ, wo le mu i naata i samba Fooɲi. Sambu naata kuwolu explain, a naata kuwolu jaba kese woto. A ko kabiriŋ i futata saateeriŋ doo to meŋ fele Fooɲi, Solo Bojang, a ko Solo Bojang, a muruta naŋ aniŋ kee doo meŋ ye a loŋ ko old man le mu, keebaa le mu. Keebaa meŋ ye a loŋ ko ate, a niŋ a taata mintoo, a niŋ a taata wuloo kono. Wo koolaa biriŋ a niŋ a taata wuloo kono, i naata muru naŋ. Solo naata ɲiŋ fo ko, a ko Solo ye ɲiŋ fo ko, a ko koloŋ doo le be jee. Solo naata ɲiŋ fo ko, koloŋ doo le be jee. Koloŋ meŋ ye a loŋ ko, ɲanta ɲiŋ furewolu fayi la joloŋ na ɲiŋ koloŋo le kono. A ko, furee wo furee, a ko kee fula le ka furewo ɲiŋ samba koloŋ kono ka a duŋ, moo fula le ka naa, i ye furee kiliŋ samba, i ye a duŋ, i ye a joloŋ koloŋ kono. A ko ɲiŋ furewolu i naata i hand over jumaa ma, wo le mu Solo Bojang ti, meŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le naata i joloŋ ɲiŋ koloŋ kotoo kono. Kabiriŋ i ye karaŋ dantaŋo le ke, i ko i ye karaŋ dantaŋo le ke, i naata i fayi koloŋ kono teŋ, i naata i joloŋ koloŋ kono teŋ ne. A ye ɲiŋ fo ko, ate Jongula ɲiŋ be a kuwo danta ko, a ko ate, a naata meŋ ke wo le, a naata ɲiŋ moolu la feŋolu le taa aniŋ i la samutoolu, i la duŋ feŋolu niŋ i la samutoolu, a naata wolu taa ka bo naŋ motoo kono, ka bo naŋ motoo ɲiŋ kono ka a dii Solo Bojang la aniŋ Suleiman Baji la, mennu be koloŋ bala jee. A ko teŋ ne mu, itelu naata ɲiŋ fo i ye puru i ye muru, wo le mu, i ye muru mintoo motoolu to, i ye muru motoolu to. A ko teŋ ne mu, biriŋ i taata jee, meŋ taata kaaɲaŋ montooroo miniti 13 ɲoŋ, itelu fanaŋ naata naa, aduŋ itelu bee naata muru, i taata Kanilai, aduŋ biriŋ i taata jee, biriŋ i benta, i ye briefing le soto, wo le mu ka kaccaa, aduŋ biriŋ i benta, biriŋ i be kaccaa ke kaŋ. A ko i ye meŋ fo i ye wo le mu i kana sila, i ye wo le fo i ye. I kana sila feŋ feŋ na, ɲiŋ mu banku dookuwo le ti, i ye wo le fo i ye. I be taa meŋ ke la, i ye meŋ fo i ye wo le mu i kana sila, ɲiŋ mu banku dookuwo le ti. Aduŋ a tententa fanaŋ ka a yitandi jee ko, a ko wo tumoo ka kuwo ɲiŋ koolaa, a ko, i ye ate yaamari. A naata a yitandi faŋ ko, i ye a instruct ka a yaamari, meŋ ye a yaamari wo le mu Rambo Captain Jarju ti, puru a ye motoo jiibee wuccoo kono meŋ ye a loŋ ko faŋ, a naata meŋ je, wo le mu a naata yeloo je faŋ, a naata yeloo je, aniŋ human waste, wo le mu hadamadiŋo la banto feŋolu meŋ ye a loŋ ko a ka finti a bala, a naata wo kuwolu le je aniŋ yeloo, biriŋ wo ko a ye ko loo i ye motoo ɲiŋ jiibee, a naata ɲiŋ kuwolu le je, kuwolu mennu ye a loŋ ko a balafaa warata baake. Ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko Jongula Sambu, a ye a kuwo yitandi kisikisitaalu la meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ i be kisikisi ke kaŋ ɲiŋ kuwolu la. Baadiŋolu, bankoo ɲaatonkoo President Barrow, Yaya Jammeh ye bankoo la kodoo meŋ suuɲaa, a semboo warata fo a ye bankoo ɲaatonkoo faŋo tereŋ. Bankoo ɲaatonkoo President Barrow fanaŋ ko a be faasaaroo dii la puru ɲiŋ kaŋ ko Yaya Jammeh londi luwaa ɲaatiliŋo la, ka a naati ka a londi luwaa ɲaatiliŋo niŋ a ye a tara commission ye kaŋo dii, a ye yaamaroo dii puru wo kuwo ye ke. Bundaa meŋ marata ka siiramaa feŋolu kele ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu le ye mutari baa faŋ ke ɲiŋ 2018 saŋo kono, biriŋ i ye moo jamaa, moo meŋ siyaata moo saba ɲoŋ ti, i ye wolu muta aniŋ ɲaama baa la. Jongulaalu fanaŋ ye kuwo le ɲitandi, i ye moo konontoolu faa ɲaameŋ, moolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu soto nuŋ bankoo la buŋ jawoo to Mile 2. Baadiŋolu, ali be lamoyi kaŋ SMBC kibaaroo le la meŋ ka bo naŋ ali ye Biz FM radio to 88.5, 88.5. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ Pa Kaba Suso, ŋa ɲiŋ ne soto waatoo to, m be ali tentu la baake ka ali jayi ali la lamoyi kuu ɲimmaa to. Alamaa tiloo too diyaa la, kayira niŋ kayira. Wasalaam.